Servus, Leit, i bin's widder, eier Läusel. Un i bin der Papa. Mei, i hab was mitgemacht, i bin so was von leidgeprüft. Zum Erbarme, i sag's eich, zum Erbarme. Ja, was ist denn nun mit deinem Wittelsbacher Zahn? Ja, mir is so was Schlimmes passiert. Stellt eich vor, mei Wittelsbacher, der königliche Zahn der Weisen, ist weg. Wie weg? Der Wittelsbacher weiße Weisheitszahn der Weisen ist weg? Ja. Also, das heißt schon, i bin schon noch genauso weise un gscheit wie vorher aa, gell? Das muss i jetzt dazu sagen. Aber ist der Zahn dir denn ausgefallen? Der Zahn der Weisen ist weg. Ist der weiße Weisheitszahn der Wittelsbacher Weisen denn einfach ausgefallen? Na, is er net. Weil, wie geht denn das an? Mei Bruder hat gmoant, weiße Gwinzel da, er schaut emol nei. Ja. Dann hat er da a bissel umeinander gfummelt. Das ist doch lieb von ihm. Ja, sehr lieb. Und auf einmal hat er mein Zahn der Weisen in de Bratzen. Ja, und? Ja, mei, a Knoche war's halt. I hab halt die Chicken-Wings zu gierig gfressen und hab mein Knochensplitter eizogen. Und das war also der weiße. Ja, i mag aa gar nimmer drüber reden. Auf alle Fälle, mei Goschen tut mer weh. Ja, das versteh ich. Ich hab dir auch ganz viele Sachen gekauft. Ich hab dir Schokoladenpudding, Sahnejoghurt. Dann hab ich dir extra ein Erdbeerfruit mitgebracht. Ja. Wieder ein Sahnejoghurt. Ja. Noch ein Sahnejoghurt. Sogar. Wisst ihr, ich hasse Joghurt. Ich hab auch noch einen Obstgarten. Magst du? Ich hasse Joghurt. Das ist aber kein Joghurt, das ist Quark. Aber i kann überhaupt nix essen. Sag einmal, Papa, gibt's koi Weißwurscht net in so was? Na, ich hab noch eine Götterspeise. Ich dachte, das ist die Steigerung. Es ist grün. Ja, ich bin grün und göttlich bin ich ja schon, gell, aber das schmeckt jetzt nicht wirklich wie a Götterspeise. Das stell ich mir irgendwie anders vor. Na gut. Ja, Läusel, dann hilft nur eins. Ich hab für dich ein leckeres Breichen. Ja, komm, mach. Uah, pfui Deiwel, was is denn das? Kartoffelbrei, komm. Mei, pfui Deiwel, na, das kann man ja net fressen. Wo is denn da die Weißwurscht? Da ist keine Weißwurst drin. Wo is denn da der Schweinsbraten oder wenigstens a Krusten oder en Speck? So. A Wurscht. Das Püree ist einwandfrei. Einwandfrei. Das sind nur Kartoffeln. Das sind einfach nur Kartoffeln. Also Leute, wie soll ich da wieder gesund werden? Joghurt und einfach nur Kartoffeln. Leute, komm, mach noch mal den Mund auf. Keine Weißwurst, kein Schweinssachsen. Komm, ein Löffel für den Papa. Nein, mag nicht. Nein, mag nicht. Tu den Scheiß weg, ich mag nicht. Sag einmal, kümmert denn kein Schweinssachsen und mit einem Kraut- und Knödelpüree, na? Ein Schweinssachsenpüree. Ha. Ein Schweins... Na ja. Das hört sich doch gut an, oder? Ein Schweinssachsenpüree oder ein Weißwurstpüree mit der Brezen und mit süßen Senf. Ich kann das gerne machen, aber wenn's dir nicht schmeckt, bin ich wieder der Depp. Ja, aber probier's doch mal, aber lass den Knochen. Hallo. Ja, hallo Lonny. Hallo Papa. Du Papa, ich hab eine Frage. Ja, frag. Wir reden gerade ernsthafte Sachen wegen meinem Brei. Ja, das ist aber nicht mein Problem. Iss doch einfach Suppe. Also Papa, ja? Wann drehen wir jetzt das Video wegen der Bewerbung zu Manhunt und Seven versus Wild und so? Was für ein Video wollen wir da drehen? Ein Bewerbungsvideo. Ja, das können wir schon drehen. Ja, wir haben nämlich Sommer eins für Seven versus Wild gedreht und jetzt sind so viele schöne neue Formate, wo ich und der Papa teilnehmen wollen. Ich? Ja. Ich soll bei Seven versus Wild, bei Manhunt, bei Fünf gegen Willi. Ja, überall hab ich dich so angemeldet. Was? Ja, aber wir brauchen nur ein gscheites Bewerbungsvideo. Es geht mal, schickt euch dann und klärt das mal. Und du iss doch einfach Suppe. Ja, iss einfach Suppe. Iss einfach Suppe, iss einfach Suppe. Muss ich jetzt mit ihm ein Bewerbungsvideo machen? Und dann schaut so aus. Ach, ich geh Suppe essen. Geh du nur Suppe essen. Und ich hab den Scheiß.